António César Mali no Joaquim Coutinho eleitu ba reprezenta jornalista iha Konsellu Imprensa. Liuhusi eleisaun sekretu iha sesta ne'e, jornalista sira ne'ebé hetan ona karteira profisionál realiza eleisaun hodi hili reprezentante jornalista ba Konsellu Imprensa períodu tinan 2025 to'o 2029. Iha prosesu ba eleisaun ne'e, jornalista sira aprezenta pakote rua, ne'ebé pakote primeiru mak Horácio Babo no Francede Suni, no pakote segundu mak António César Mali no Joaquim Coutinho. Maibé iha eleisaun ne'e, kandidatu númeru sorteiu rua mak sai vensedór no reprezenta jornalista sira iha Konsellu Imprensa. Kandidatu António César Mali hateten, sira sei servisu hamutuk ho entidade hotu hodi promove liberdade imprensa iha Timor-Leste. Ita-boot sira fó fiar ne'e mai ha'u, maibé ha'u sei la servisu mesak, ha'u kontinua sura ho ita-boot sira hotu, kolega sira hotu, nia kooperasaun ha'u para ita hotu bele alkansa objetivu ne'ebé ita hotu buka, maka liberdade imprensa iha ita-nia rain. Com certeza que Konsellu Imprensa anteriór sira, konselleiru sira, sira halo buat barak ona, buat di'ak barak ona. Agora ami na'in hira ikus bá ne'e para atu la'ós hadi'a, maibé atu hatutan, no atu halo di'ak liután, no mós atu kompleta buat ne'ebé maka sira seidauk kompleta, tanba sira-nia mandatu hotu ona. Rezultadu eleisaun ne'e, pakote primeiru hetan votu 70, no pakote segundu hetan votu 86. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.